Hui, aloha kākou e nā hoahānau o ka ʻEkalesia o ka Poʻe Hoʻāno o ka nā lā hope nei. Um, lōʻihi, ʻaʻole paha wau i hui me kākou, no laila mahalo kēia hui hou ʻana o kākou. Mahalo pū kou hualaʻi a Peʻa a hui pū me kākou i kēia lā. Nāone kekahi ʻoiai nāna nō e alakaʻi i ka haʻawina, ka hoʻokele i ka haʻawina o kēia lā. Um, lana ka manaʻo, maikaʻi wale nō kākou ma nā mea a pau. Uh, ʻike ʻia nā pōmaikaʻi a hauʻoli pū ka naʻau i loko paha nō, i loko nō paha o ka um, nā pōpilikia o ke ola. A me ia mau manaʻo e pule ka, pule wehe kākou a naʻu ia. A laila na Āone e alakaʻi i ka, i ka um, haʻawina o kēia lā. ʻO ia hoʻi nā mokuna uh, iwa, ʻaʻole, 89 i ke 92. Pololei anei, ʻOne? Maikaʻi. E, naʻu ke, uh, naʻu e pule. ʻAuhea ʻoe e ka Makua aloha. Mahalo kēia wā e hui ai mākou uh, ma ka mililani ʻana aku iā ʻoe, ma ka nānā ʻana i nā, um, nā pilika me nā kauoha i palapala ʻia no ko mākou pono. Eia mākou e mililani aku nei iā ʻoe no kou aloha i ka hoʻolako ʻana mai ia ʻano i hiki ke uh, i ʻike mākou i ka hana e hana ai e hoʻi loa ai iā ʻoe, e ke Akua, me ko mākou ʻohana, a me nā pōmaikaʻi he nui. Aloha ʻoe e ke Akua i kou aloha ma luna o mākou, kou lokomaikaʻi, a me nā pōmaikaʻi he nui i pāhola mai. Na ʻo ʻoe pū me mākou i kēia wā e kamaʻilio kūkā ai i nā mea i palapala ʻia. E hoʻohaʻahaʻa mai i ko mākou naʻau, i lohe pono ka pepeiao, i ʻapo pono ka manaʻo, e hōʻike mai ke Akua i nā mea a mākou e hana ai i hiki ke ho i hiki ke pili mau me ʻoe. Ma ka inoa o kāu Keiki ʻo Iesū. ʻĀmene. Mahalo nui e ka ipo no kēlā pule i he kōkua iaʻu. A welina me ke aloha iā kākou a pau talofa mai Sāmoa mai. um, hauʻoli wau a he haumāna wale au. Um, i nā manawa a pau ke hoʻomākaukau wau no ke aʻo aku ʻana iā ʻoukou. Um, Noʻonoʻo wau naʻu nō ka haʻawina, no laila, naʻu nō kēia haʻawina a manaʻolana e aʻo ana ʻoukou i kekahi mea, kekahi mea liʻiliʻi a i ʻole nui me ka manaʻolana he kōkua ma kou ola kekahi. A e like me ka ʻōlelo a Kaipo, e nānā ana kākou i nā māhele ʻehā, ʻo ia hoʻi 89 a i 92, akā nō naʻe, um, ʻaʻole wau ʻano paʻakikī kekahi o nā paukū. No laila, e paipai ana wau iā ʻoukou e heluhelu i nā paukū, nā māhele 90 a i 92. Kālele wau i ka māhele 89. i kēia lā, a ʻo ke kumuhana no kēia haʻawina ʻo ia hoʻi ʻo ke kūpaʻa me ka ʻōlelo hoʻopōmaikaʻi. A ʻo kēia no ka pule piha ʻekolu o ka mahina o ʻAukake i ʻike ʻia ma lalo nei no ka pule ma ka lā 18 a i ka lā 24. No laila e holomua kākou. Um, ma kēia mokuna, A i ka makahiki, kala mai koʻu nānā ʻana i ai koʻu mau notes ma ka ʻaoʻao. No laila, um, i ka makahiki 18 kuma 33, ma kekahi hālāwai, ua hōʻike ʻia ke Akua i iā Iosepa Kamika i ka ʻōlelo naʻauao. A kaulana kēia ma ka ʻōlelo haole, ʻo ia hoʻi ka Word of Wisdom. No laila, he aha lā ia kēia mea ka ʻōlelo naʻauao? Pili i ke ola kino, pili i ke ola ʻuhane. ʻO ia koʻu noʻonoʻo ke heluhelu hou i kēia māhele. ʻAʻole ia he mea. Hou iaʻu, a ua aʻo ʻia kēia mai koʻu wā kamaliʻi a i kēia manawa, akā he mea nui, he mea waiwai nō no ke ola kino a me ke ola um, o ka ʻuhane, ke ola ʻuhane. Akā, A e holomua kākou. E ʻoluʻolu, e noi ana wau i kuʻu mau hoa me, me aʻu i kēia lā e heluhelu i kēia mau paukū mai kēia māhele, ʻo ia hoʻi 89. No laila, e Hualaʻi, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia mau mea ʻelua? ʻAe, hiki nō. He ʻekahi, he ʻōlelo naʻauao no ka ho no ka pōmaikaʻi o ka poʻe hōʻano nō hoʻi mai Ziona. Eia hou, ʻaʻole no ka ʻōpū nā wai wai ʻona. Inā e inu kekahi E hoʻomau wau? ʻAe. Hala mai. Okay. Inā inu kekahi kanaka ma waena o ʻoukou i ka waina, a i ʻole ka wai ʻona, aia hoʻi, ʻaʻole ia he hana maikaʻi, ʻaʻole hoʻi kūpono i mua o ko, o ko ʻoukou Makua. Maikaʻi. Kala mai ua ʻano ʻoki atu kou hewa ma ka hopena o ka paukū ʻekahi. But mahalo nui. A laila, uh, Kaipo, hiki ke holomua? A eia hou, ʻo ka paka ʻaʻole ia no ke kino, ʻaʻole hoʻi no ka ʻōpū. A eia hou, ʻaʻole pono nā mea inu wela no ke kino, ʻaʻole hoʻi no ka ʻōpū. Mahalo. A naʻu nō e heluhelu kēia. ʻO kēlā a me kēia nāhelehele ma kona kau iho, a ʻo kēlā a me kēia huaʻai ma kona kau iho, e hoʻohana ʻia kēia mau mea a pau me ka noʻonoʻo a me ka mahalo. He ʻoiaʻiʻo, ua hoʻokaʻawale au ka Haku i ka ʻiʻo nō hoʻi o nā holoholona a me nā manu o ka lewa no ka pōmaikaʻi o ke kanaka me ka mahalo. Eia naʻe e ʻai ia, e ʻai ia, e ʻai, e E ʻai ʻai ʻia ia. ia mau mea me ka pākiko. Kala mai. No laila, ma kēia mau paukū mua, hiki ke ʻike i ka ʻōlelo ʻaʻole maikaʻi kēia, ʻaʻole maikaʻi kēia, ʻaʻole maikaʻi ka, um, ka inu wai ʻona, ʻaʻole maikaʻi ka ʻai, hana ka paka, a ʻaʻole maikaʻi ka inu wela, a ʻo kēia mau paukū ʻike ʻia ka maikaʻi, ʻo ia hoʻi nā nāhelehele, a ka He aha, nā holoholona a me nā manu o ka lewa. Ua pōmaikaʻi ʻia, ua hāʻawi ʻia e ka Haku iā mākou i kēia mau mea no ko mākou kino. Akā, waha ʻia kēia mau lā, ʻai nui, ʻōlelo ʻia ma ʻaneʻi no ka holoholona, no ka pōmaikaʻi, akā eia naʻe e ʻai ʻai ʻia ia mau mea me ka pākiko, ʻaʻole ʻai nui. Akā, kēia mau lā, ʻai nui mākou i kēlā ʻano mau mea ʻono loa, a ʻai liʻiliʻi. Nānā wau, aia wau ma Samoa, hui hou wau me kaʻu mau kāne o ka ʻohana, nānā wau iā lākou, ʻai nui ka ʻiʻo. ʻAʻohe nā mea mai ka nāhelehele. ʻAʻohe loa. Hiki ke ʻike ma ka nui o ke kino. Ma ka nui o koʻu kino kekahi. No laila, he hoʻomanaʻo kēia ua ʻōlelo o ke Akua ma o kona kāula, ma o kona mau haumāna, um, ke kāula ʻo Iosepa Kamita, pono mākou e makaʻala i nā mea like ʻole e komo i loko o ke kino. A no ke aha e walaʻau ana kākou no ke aha? Oh, aia wau ma kekahi timer, kala mai. No laila, um, he manaʻo kou e Hualaʻi? ʻAe, he manaʻo koʻu. E kaʻana mai ke ʻoluʻolu. No laila, kēia manaʻo ka ʻōlelo na, um, He aha ia ʻōlelo naʻauao? Ka ʻōlelo naʻauao. Aha, ʻae. Um, noʻonoʻo koke wau e pili ana i nā kauoha ʻelua nui o ke Akua. Um, ke aloha, um, ke aloha ʻana iā ke Akua a me ke aloha ʻana i ka poʻe ʻē aʻe a puni ou. And inā, ʻoiai he kauoha kēia, ka ʻōlelo naʻauao, inā aloha nui mākou iā ke Akua, e hahai pū ana i kēia mea liʻiliʻi. ʻAe, he he mea liʻiliʻi and kekahi mau manawa he he ālaina ka nui o ka manawa, ka ʻōlelo naʻauao. Akā, he mea ia no ka pono o kekahi makana a ke Akua, no, a ke Akua i hāʻawi mai iā mākou he kino. No laila, um, ʻo ia, ʻo ia ka mea nui. Ke, ke ʻike, ke noʻonoʻo au ke ma koʻu aʻo ʻana i ka manaʻo nui o ka ʻōlelo naʻauao, ʻo kēlā ka mea e, e paʻa pono ai, mua ai, um, ke hoʻāʻo e hahai i kēia ʻōlelo. ʻOiai, ʻaʻale ia he ʻōlelo wale nō, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻai er ʻai nui, a i ʻole inu kope, a i ʻole ʻaʻole hiki iaʻu ke puhi, ʻaʻole hiki iaʻu ke hana i kēia mau mea mm, maʻamau o ke ola o nā kānaka ʻē aʻe e hana nei kēia mau lā. Akā, he nīnau ia, well, aloha nui ʻoe iā ke Akua i ʻole ʻaʻole? A inā aloha nui ʻoe iā ke Akua, e hana nō ana ʻoe i kēia mau mea ʻoiai inā hana nō i kēia mau mea, inā hahai nō i kēia kauoha, e hoʻopōmaikaʻi ana ʻoe iā mākou. A ʻaʻole ia he pōmaikaʻi no kēia ola wale nō, akā no nā kau a kau. No laila, ʻo ia kekahi mea e noʻonoʻo pono ai, e noʻonoʻo mau ai, um, e pili ana i ka ʻōlelo naʻauao. Maikaʻi, mahalo nui, mahalo. No laila, ʻae, inā, hmm, lohe mākou i kēlā mau manaʻo, mau ʻōlelo ʻo laʻa nō ke kino, ʻeā? Laʻa nō ko mākou kino, pono mākou e mālama i ke kino. Mahalo no kēlā ʻōlelo, hualaʻi, ʻaʻole wau i noʻonoʻo, ʻaʻole wau aloha i ke Akua inā ʻaʻole wau mālama i koʻu kino, no laila, Pono wau e hōʻike i koʻu aloha iā ia, ʻaʻole ma o, ma o, ma o ka pule ʻana nā mea like a pau, akā, ʻaʻole wau i noʻonoʻo, pono wau e hana ma o ka mālama ʻana i ke kino, ka, ka makaʻala ʻana i ke ʻano e hoʻokomo i ke kino, no laila, mahalo nui i kēlā manaʻo. ʻAe. Ua ʻōlelo ʻoe loaʻa nā pōmaikaʻi. No laila, ua ʻano lele wau. Akā, noʻonoʻo wau, noʻonoʻo wau e pili ana i ka hoʻolohe ʻana. Maikaʻi kēia no ke ola kino, no ka um, pili i ka ʻuhane, akā, ua noʻonoʻo wau e pili ana i ka hoʻolohe a paʻa pono i ke Akua. Pono mākou e hoʻolohe iā ia. No laila, me ka wikiwiki, hoʻomaka wau e heluhelu i kēia, nānā i nā huaʻōlelo i kāhuli, kāhuli ʻia. A ʻo kēia mai nā paukū 18, a ʻo ka poʻe hoʻāno a pau e hoʻomanaʻo ana e mālama a e hoʻokō i kēia mau ʻōlelo e hele ana me ka hoʻolohe ʻana i nā kauoha e loaʻa iā lākou ke ola kino maikaʻi i loko o ko lākou mau piko a me ka lolo i loko o ko lākou mau iwi. E Kaipo, hiki iā ʻoe ke heluhelu? A 19, a laila 20, a laila hualaʻi 21. A e loaʻa iā lākou ka naʻauao a me, a me nā waihona nui o ka ʻike, ʻo ia hoʻi nā waihona i hūnā ʻia. A e holo nō lākou ʻaʻole naʻe e māluhiluhi, a e hele hoʻi ʻaʻole naʻe e maʻule. A ke hāʻawi aku nei au, ka Haku, iā lākou i kekahi ʻōlelo hoʻopōmaikaʻi, e kāʻalo aʻe. no ka ʻānela luku iā lākou e like me ia me ia i nā keiki o ka um, yes, um, ʻIseraʻela, a ʻaʻole e luku iā lākou. ʻĀmene. Okay. No laila, nani nō kēia mau pōmaikaʻi, ke ola kino maikaʻi, ka lolo maikaʻi, ʻo ia paha ke kumu pupule wau, a laila, um, nā naʻauao, nā waihona nui, nā waihona i hūnā ʻia, um, hiki ke holo, ʻo ia ke kumu ʻaʻole hiki iaʻu ke holo maikaʻi, hiki ke hele hoʻi, a me ka māʻule ʻole. Ke, ka, ke nui aʻe, ke piʻi aʻe ka makahiki, ʻano māʻule. A laila, um, a ʻaʻole luku ʻia kekahi. Kēia mau lā, ʻaʻole pono mākou e hopohopo e pili ana i kēlā, akā, pono paha ma kekahi ʻano ke, ma kēia ao, ʻae, a loaʻa nā mea i hiki ke ʻano luku ma kekahi ʻano, ko mākou lolo paha, ka ʻuhane, ma muli o nā mea like ʻole i ʻike ʻia ma social media a pēlā aku. Um, no laila, um, he aha nā pōmaikaʻi āu a ʻolua i ʻike ai ma ka noho ʻana i ka ʻōlelo naʻauao? He aha ka mea aʻu i ʻike ʻia? Well, hoʻokahi ʻaʻole wau inu i ka wai ʻona, ka lama, ʻeā, no laila ʻaʻole wau hele a pupule e like me nā kānaka ʻē aʻe. Ke leʻaleʻa, leʻaleʻa wau i loko o koʻu ʻakaʻaka. ʻAʻole, ʻaʻole pono wau e inu i ka lama a pēlā wale aku. Hauʻoli wale wau a Hauʻoli wau kekahi, ʻaʻole pono wau, a mālama ʻia ke kālā i loko o koʻu paisi. ʻAe, no laila, ʻo ia kekahi laʻana like, laʻana liʻiliʻi. Um, pehea ko ʻolua manaʻo? No laila, I mean, hāpai ʻia ka manaʻo um, kāʻalo aʻe ka ʻānela luku iā kākou, ʻeā. Me ka manaʻo noʻonoʻo i ka moʻolelo o ka hale o ʻIseraʻela, ka, ke kāʻalo ʻana o ia um, ʻānela ma ka lu, luku ʻana i nā keiki. Eia nō naʻe, loaʻa nō kēlā ʻano kēia manawa no ka mea, kēia mea o ka lāʻau ʻino, ke hoʻomaka e ʻai, ʻoiaʻiʻo, luku ʻia ana nō kēlā kanaka. Luku ʻia ana kona ʻuhane, kona ʻuhane a ma hope mai kona kino a pilikia. No laila, inā ʻaʻole kākou nānā iki, inā ʻaʻole hoʻopā iki, kāʻalo ʻia nō kākou, a ʻaʻole pono e hopohopo iki. A ma ka hoʻomaka o kēia mokuna, ma ka, um, ma ka paukū ʻelua, ʻo ia kekahi mea ma ka nānā ʻana i kēia mau uh, pōmaikaʻi āu i hāpai ai, ʻōlelo ʻia ma ka paukū ʻelua, hoʻouna aku me ke aloha, ʻaʻole ma ke ʻano he kauoha, ʻaʻole hoʻi ma ke ka hoʻokikina ʻana, akā, ma ke ʻano he hōʻike ʻana, a me ka ʻōlelo naʻauao e hōʻike ana i ke ʻano pololei a me ka makemake o ke Akua no ka hoʻōla ʻana i nā kino o ka poʻe hoʻāno a pau ma nā lā hope. A ʻehia lā manawa wau i heluhelu ai i kēia mokuna, eia nō naʻe kēia paukū i kēia lā, ʻano lele mai ʻo ia iaʻu i kēia lā me ka manaʻo, nānā ka Haku, ʻaʻole no ko kākou no ka ʻuhane wale nō, no nā mea pili ʻuhane wale nō, no ke kino kekahi. I mea, ʻoiai ua ʻike no kākou kēia mau huaʻōlelo, kēia mau, kēia lā ʻānō, no laila, ʻike ʻo ia, pilikia ana kākou i kēia noʻonoʻo, ʻo, ʻono loa ka ʻiʻo, no laila, ʻai piha i kēlā. Waiho paha i kēlā lau, lauʻai ma ka ʻaoʻao. Eia nō naʻe, ʻōlelo ʻo ia, he, he ʻaʻole ma ka hoʻokikina no ka mea, mamake ʻo ia e hoʻoholo kākou e like me ka huala i hāpai aku nei. Ma muli paha o ko kākou aloha iā ia ma ka hahai ʻana i kāna mau kauoha, ʻo kēia ke ʻano pololei a me ka makemake o ke Akua e hoʻōla i ke kino o, o kākou i kēia manawa. A ʻano pā hauʻoli koʻu naʻau i ka noʻonoʻo, ʻaʻole ʻo ke Akua nānā wale ana mai iaʻu i koʻu ʻuhane, akā nānā pono ʻo ia i. Mahalo nui, Kaipo, mahalo nui no ke kaʻana aku i kēlā paukū a poina wau e um, hoʻokomo ma kēia haʻawina. No laila, mahalo nui no kēlā. Um, aia kākou ma ka hopena o ka haʻawina, pōkole wale nō, ʻaʻole ia he mea hou, no laila, e kūpaʻa kākou, e hoʻolohe a hahai i ka ʻōlelo naʻauao, a e hoʻopōmaikaʻi ʻia me ka me ke ola kino a me ke ola ʻuhane. No laila, e waiho ana wau i kēia mau manaʻo me ʻoukou i kēia lā me ke aloha. Mālama kino kākou, makaʻala ka mea e hoʻokomo i loko o ka waha a me ke kino, hoʻoikaika kino. Um, ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo, ʻāmene. Mahalo nui e One ka hoʻomākaukau i ka haʻawina no ka hoʻokele ʻana i kēia lā keu hoʻi ma ka kou wā ma Kāmoa ma laila i loko nō ka ikiiki a nani loa kēia mau ʻōlelo naʻauao ʻeā. No laila, kēia pule e pule kākou e ʻimi ai i nā mea kūpono no kākou and pehea kākou e e hahai ai i kēia aʻoaʻo ʻana mai, a pehea kākou e hoʻolohe pono ai i hiki ke ola kūpono ko kākou kino, no ka mea, ke ikaika ke kino, e mau ana nō ka hana a ke Akua ma ka honua nei. No ka mea, inā nāwaliwali a maʻi mau a ʻaʻohe holomua, um, hoʻoholomua ʻana i kāna hana no laila e ʻimi kākou i nā mea e kūpono no kākou. Mahalo hou iā kākou i ka hui hou ʻana i kēia lā. Ke kipa mau ʻana mai, kou hualaʻi kipa ʻana mai me kākou. Hoʻi mai ia pule aʻe a ia pule aku a mau a mau. A kono pū i nā hoa e kipa pū mai me kākou a e nā hoa e nānā mai ana inā nō hoihoi ʻoukou e komo a DM mai. A laila i hiki ana ke hoʻolako aku i ka laulau no ka mea ʻoi loa aku ka leʻaleʻa ke loaʻa nā poʻe e kamaʻilio pū ai. Me ia mau manaʻo, um, e mālama kākou a i ka hui hou ʻana a nā hualaʻi e pani pule kākou i kēia hālāwai ʻana o kākou. Mahalo a nui. Aloha mai, he ʻōlelo kaʻu ʻoiai mamake wau e ʻōlelo i kēia. Um, ʻo kekahi mea, no ka ʻōlelo naʻauao kekahi, um, ma kaʻu lohe ʻana, ʻo ke kino, ʻo ia ka hale laʻa no ka ʻuhane. No laila, inā ʻaʻale nō paʻa ke kahua, paʻa ka hale laʻa i hāʻawi ʻia mai e ke Akua, ʻaʻale nō e komo ana ka ʻUhane Hemolele i loko o mākou, a ʻaʻale ana e maikaʻi a paʻa pono ko mākou ʻuhane ponoʻī. No laila, um, aloha nui wau i kēia ʻeuanelio no ka hiki ke ʻaʻale mālama pono wale nō ʻana i koʻu ʻuhane, ka ʻUhane Hemolele i hāʻawi ʻia mai iaʻu ma hope o koʻu papekiko ʻia, akā ka mālama pū ʻana i kēia makana, kēia hale laʻa i hāʻawi ʻia mai. Um, a pehea e mālama pono ai i kēia hale laʻa i mea ai au e hoʻolohe pono, e um, e hahai pono ai i nā ʻōlelo a ka ʻUhane Hemolele. A pehea ai au e hoʻopili paʻa ai i kēia pilina aʻu i kūkulu ai me koʻu makua, me, me ke Akua. No laila, Mai kākou e nānā wale i ka ʻōlelo noʻeau, ʻo ka ʻōlelo naʻauao, he mea e ālai ai iā kākou um no ka holomua ʻana ma ke ʻano he kanaka. Akā he pōmaikaʻi ia um no nā kau a kau. A he, me he mea lā ʻo kēia ʻōlelo naʻauao he mea e ālai ana iā kākou no kēia wā, akā, mai kākou e nānā wale i kēia mea he um ʻo kēia wā wale nō. No nā kau a kau, e nānā i mua kākou a Um, e noʻonoʻo mau i ke aloha o ke Akua a me nā makana āna i hāʻawi mai iā mākou, iā kākou, ʻo ia hoʻi ka ʻUhane Hemolele, ka ʻohana, ke kino, a ka ʻuhane. a kākou e loaʻa ai i kēia mau lā. No laila, e pule pualu kākou. Um, e ke Akua mana loa ma ka lani, mahalo no kēia manawa hiki ke hoʻonani aku iā ʻoe. A mahalo a nui no ke kēia manawa hiki ke hoʻopaʻa pono, ʻimi naʻauao pono i um kou mau ʻōlelo a me nā mea āu e mamake ai iā mākou e hana ai no ka hoʻoholomua ʻana, no ka ʻimi ʻoi kelakela ʻana, a me ka hahai pono ʻana i um nā kauoha āu i hāʻawi mai iā mākou. E ke Akua mahalo nui no nā kino a mākou e loaʻa ai a me nā kauoha āu i hāʻawi mai iā mākou i hiki ke hoʻo i hiki ke mālama pono ʻia kēia mau mea. I hiki pū iā mākou ke um hauʻoli ma kēia ola a hiki nō ke ke ola me ka loaʻa o kou aloha iā mākou. E ke Akua, e kala mai no ko mākou lawehala ʻana a me nā hana a mākou i hana maikaʻi ʻole ai. E he noi kēia no ka alakaʻi mai mau ʻana iā mākou no ka ʻimi ʻoi kelakela ʻana. E ke Akua e hoʻopōmaikaʻi iā mākou a pau i hiki iā mākou ke um hoʻokō pono i nā hana a mākou e pono e hana ai e um pāhola mai kou ʻUhane Hemolele iā mākou i hiki ke pāpū ka naʻau um no ka holo ʻana o kēia pule. Um, aloha nui mākou iā ʻoe, ke Akua, ma ka inoa Iesū Kristo ka Haku. ʻĀmene. Mahalo nui, aloha.